Sanet. Obwohl. Ja, das hat awwer was. Obwohl ich eigentlich der festen Meinung bin, die ersten Siedler, die uns hier besuchen, könnten wir vorerst da einsiedeln. Genau, daher. Das werren mer aa machen. Vorerst. Also bitte nicht böse sein, bitte nicht hauen, bitte nicht schlagen, bitte nicht prügeln. Na. Wie viel Platz is da eigentlich? Das sin jetzt einmal sechs Betten, das muss für den Anfang einmal voll ausreichen. Okay, passt. Sehr geil. Ja, das gefällt mer. Schau her. Haha, ich hab e Idee. Ich hab e saugeile Idee. Wart einmal. Is wurscht, dann schwebt das. Wann ich net vergiss, verlink ich da in der Videobeschreibung was Ähnliches. Wart einmal. Aber das da is jetzt net so. Mach mich net narrisch, ich sag das Spiel. Ich hau di beim Fenster außi. Und dann wirst du leiden, leiden wie leidenschaftlich. Sehr gut. Da haben wir dann unsere ersten drei Geschäfte einer. Läden. Nämlich genau da an diese Kante. Wart einmal, haben wir nicht irgendwo Gastronomie? Bar? Meisterhändler. Oh, das kennt ma aber gleich machen. Okay. Na. Mag er net. Bullshit. Wir werden da wieder en Boden einerhauen. Schau her. Weil dann hat nämlich da das Restaurant Platz. Wir haben 19.000 Kronkorken, also von dem her, wir sind gut versorgt eigentlich. So. Was, gefällt mir gut. Gefällt mir wirklich gut. Verkäufer. Das is amal, genau da is a so a Durchgang umme, dann kennen sich die Idioten da herstellen. Ja, begrüße, wie geht's, wie steht's, dann kennen se Smalltalk a machen. Okay. Aber ich glaub, wir werden da an zweiten Generator brauchen. Daher. Wo hammer den? Wo hammer den? Wo hammer den? 19 Stück kennen mer noch bauen. Was hammer denn da? Ah, das hammer da so gemacht. Okay. Is aber a ka Problem, weil dann gängen wir jetzt her. Beton. Und setzen den Boden so an. Genau. Hüpsa! Herrlich. Ja, das kennen mer so lassen. Passt. Wir bauen jetzt da rundum, rundherum und drumherum. Mein Gott. Spiel. Treib mich nicht auf die Palme, auf die verwedelte. Ja, was bau ich jetzt da einer? Genau. Und somit sollte der Generator an sich für Angriffe böser Buben Mal da kurz herstellen, den Schas. Aha. Ja, Spiel, du bist der Traum. Jetzt hammer net a Fressen, na klar. Auch gut. So wollt ich das eigentlich gar net. Weißt was? Wir setzen dem ganzen Konstrukt da einfach nur a Dach auf. Oder beziehungsweise an zweiten Stock. Genau, dann könne mer nämlich den a Stickl zurück einschießen. Setzen dem Ganzen da noch einen auf. Genau. Da herunten kriegt er a Tür und da so a Gitter, so a Betonfenster mit Gitter, was weiß ich. So, und der ganze Kragel da is geschützt. Genau so wollt ich das. Genau so. Und nun das letzte Abenteuer für heute, aber jetzt dann wirklich. Ja, das lassen mer so. Oder? Wart einmal, mir haben ja andere Stromleitungen auch noch. Ah, da sind die Leitungen. Es wird jetzt a bissl a Schaßhacken. Also muss mich relativ genau ansetzen, weil sonst, ja, sagt das Spiel: Depperter, fang von vorne an, bitte. So. Okay. Da her. Ich bin ein Hirsch. So. Sehr gut. Sehr gut, sehr gut. Genau so wollt ich das. Da. Ja. Da kriegt der Quagel von uns wieder so Böden einer. Genau. Was ich da noch genau mach, weiß ich noch net. Da muss ich mir was einfallen lassen, das gefällt mir alles noch net. Aber das und vieles mehr dann in Teil 3. Oder beziehungsweise in der nächsten Ausgabe unseres Fallout 4 Spezials mit Bauvorhaben, die nicht realisierbar sind, und einem Menschen hinterm Controller, der absolut keine Ahnung hat, was er da genau tut. Im Let's Play wird's dann extra wieder weitergehen. Zukünftig dann mit einem neuen Begleiter und ja, für euch zukünftig, für mich in den nächsten Tagen. Also dann, bis zum nächsten Mal. Danke fürs Zuschauen und bleibt's brav. Baba.